Дорога к себе ахӕм сӕргондимӕ документалон кинонывы премьерӕ ацыд Дзӕуджыхъӕуы. 2012 азы октябры Дыгуры районы ӕдзӕрӕг ран Ногхъӕуы ӕрдзы хъӕбысы ӕрбынат кодта цымыдисаг равдыст. Уый зындгонд скульптор Соскъиты Владимир Мӕскуыйӕ йӕ куыстытӕ ӕрласта йӕ фыдыуӕзӕгмӕ. Ихджын суадӕттӕ ӕмӕ бӕрзонд хӕхтӕ цыма цыртдзӕвӕнты уд бауагътой, уыйау уыдысты ӕмӕ адӕймаджы цӕст сӕхимӕ лвӕстой. Кинонывы хъайтар ӕргом кӕны йӕ аивад ӕмӕ миддунейы сусӕгдзинӕдтӕ, бакуыста йыл сфӕлдыстадон хъӕппӕристы бюро «Мост», йӕ автортӕ Дзабиаты Эльбрус ӕмӕ Хъӕрджынты Иринӕ. Киноныв федта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Этот процесс длительный, это месяцы, иногда и год проходит над одной вещью. Вот есть определенная задача, ты ее должен доводить. Иначе зачем? Арф хъуыды ӕмӕ сӕрибардзинад йӕ алы куысты дӕр. Ӕнӕ афтӕмӕй гӕнӕн нӕй, зӕгъы Соскъиты Владимир. Ахсджиагдӕр у, цӕмӕй дӕ архайдӕй цы зӕгъинаг дӕ, уый аивадуарзджытӕ бамбарой, хъуыды йыл кӕной. Уый у сфӕлдыстады стыр нысан. Хатгай ма-иу мӕм кӕуын дӕр цыди, хатгай худын, хатгай-иу ахъуыды кодтон, о, цы адӕймагимӕ-иу рӕстӕг цӕрын. Куыд диссаджы курдиат ын лӕвӕрд ӕрдзӕй, кӕцы йӕ куыстыты, йӕ аивады ӕвдисы. Ӕмӕ мӕм диссаг, уӕлдай диссаг та цы фӕкасти, йӕ куыстытӕ Канд агъуысты мидӕг ӕвӕрӕн нӕ, фӕлӕ мӕнӕ сыгъдӕг уӕлдӕфы арвы бынмӕ, къӕвдайы бын, миты бын ноджы рӕсугъддӕр ӕмӕ арфдӕр разындысты. Уӕртӕ сыхӕгты лӕг фӕцӕуы хос кӕрдынмӕ. Мӕнӕ ам та суадонӕй ног чындз дон ӕрбахӕссы. Ацы адӕм та кувынц Хуыцаумӕ. Хуымӕтӕг цардӕй ист скъуыддзӕгтӕ. Скульпторӕн ӕппӕтӕй сӕйрагдӕр у равдисын ӕргом ӕмӕ ӕнӕхин ӕнкъарӕнтӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ равдысты сӕйраг бынат ахсы авторӕн йӕ фыд. Фӕмард Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты. Йӕ хъӕбулы райгуырд нӕ федта афтӕмӕй. Фӕлӕ уӕддӕр фыд ӕмӕ фыртӕн ис цӕст кӕй нӕ уыны, ахӕм хъӕддых бастдзинад. Когда продюсер Алан Касаев сказал, что мастер едет на родину еще и со своими скульптурами, мы не могли оставить это без внимания и решили сразу снимать вот фильм. И мы снимали в горах, потом снимали уже в Москве в его мастерской. Владимир Соскиев – это, наверное, скорее всего, свобода. Потому что этот человек в свои годы сохранил молодость души, потому что он занимался любимым делом. И этот человек абсолютно вне рамок, он занимается только своим любимым делом и делает это так, как он этого хочет. Документалон кинонывы авторты фӕндыд равдисын Соскъиты Владимиры курдиат ӕнӕуӕлӕмхасӕн ахорӕнтӕй. Йе сфӕлдыстадӕн ис ӕгӕрон тых. Соскъиты Владимир кинонывы ӕвдыст цӕуы куыд канд скульптор нӕ, фӕлӕ ма куыд адӕймаг дӕр. Ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ. Йӕ куыстыты ӕнӕмӕнг ӕвдыст ӕрцӕуы йӕхи миддуне дӕр. Зӕгъӕм, йӕ хӕдзары ис скульптурӕ, нӕлгоймаг хохы цъупмӕ цӕугӕйӕ йемӕ фӕхӕссы асин дӕр. Ома цыфӕнды къӕпхӕнмӕ схизгӕйӕ дӕр Соскъиты Владимир йӕхицӕн нӕ дӕтты ӕнцад лӕууыны бар. Ахӕм у йӕ царды философи. Дзӕдзойты Фатимӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.